makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu pinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna.
sepanjang masa. Selamai tinggal oi cinta, menjauhlah rasa sayang. Biarlah dan tunggu masa, bila jodoh kau datang.
Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito. Namun tak sandung kaki derin tangan, rang tua udah marai cinta kita. Lah lapur denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian, tak sisiarin tanpa larai cinta kita.
kita